Tiar Englaza Khna Shalni Bagai 19 Chorilamni Bishingo Khobjangnai Master Para Raja Chomni wo Tini Sharikni Shimino TISF ni Banakanyani Chengiri Laikha Te Lahar ka sujangnai Melagor Thangmani Sime Agartala Thangmani Lahar Te Tipra Hasteni Joto Tipra Sa Lukurok Rung Sirungnai Jek Te Rung Sirungnai Rogni Ma Phano Koktuma Thumnai Rongni Bishingtui O Roman script ni shanmung joto palbak sake coba khlainani bagai koimung naraka TISF ni adongrok abono karibo shaka Roman script manyasak chini o coba sung hakeno khlai tongnai hinai nainadi sini mangpliwo koknai tongnai khapani ta khoktai bukok song sung tabuk thai sokwaja bisram monjoni raja songmini wo khanani bagai je Roman script ni je andolon hayakba coba cholina nai tongmani o Roman script ni ruyangno sini tipra sarok gobangma tabuk saringno sarik khnyaboi gobangma bongni je kha dumani panda hayakba kha dumani je mari bongni flag rok kailai tongo khabarang takutai busong borok busuk jorote khayokjak busuk jorote sing Roman script nang sini tipra sarok seikini kok satini tamni bage asuk sanani nangkha tamni bage singno ruyangna ni nangkha abno tuine sing oreno lukurok bai kok sanya jai noroso ya wina tongde lukuni kok takuk bai malakya bo TSF ni kaso ojama barja manjak bobe kok sanya lenyai borok tabuk saring thekase chengi tongkhangka bongna bo bahai lama rogo thanai busuk jorote bongno andolon choli thanai Roman script rekhangke ta ro sajangnai na riyangke ta ro sajangnai obosho sunglaje sing takuk nungko bojagani phaimani ang sutarman phaimani bisram manjo raja khoro jagao sing khana sini strike ni bagai or tabuk de dikhai chalmani sini flag ro akorok de dikhai chalmani ese gana phari hani bagai sing khana jate hohom dodom khana sini o je diman no sing dikhai nanan bagai chasa khajan bagai sing tabuk de dikhai chalmai tabuk je norok khana to kasnai kasmani bisingtoi nongno khana police rok phano ba romui telang thaka ka aborong thingka nongni decision tam rok na jaka nongni wan police rom telang phano police to sob rom telang mai asa khayo kai sung police rom phano sung aptui khana ni ya kina ni ya taing mole mosini dofani kaisa kotori sung to khamro sung kiri khanan ko geta haini sung bkhau karakon rong wajak je sung sini o dimano sung karnai kare sa sung mono bathayan jonglai tabuk sini sakani sin president sorok sung tam sao sung a odanon phol khani amhani wasu jong tabung theka sonorok gobangma samu khlale joka khanang ka busrung nuno target borok khana 1000 above ngan asa khay gete sini bom botol bo sin je garden bo borok phani sung sayon borok sung sauka sung abono na sing tongo borok bo phatung je bongni sarong safety phajong bong dophan bagai sei sin dophan bagai jotono o jagao sung support khani bagai sung abo bong sajak tei borok phaina sung asa khlai ke baksa to kebo rasniti ditutei ongkhayarok tongana aborok ko tam san mo kasa rasniti ala mo kangkha kasa basani simo jahte sini sarok roma Roman script bai siyangke porkesa pheling thanai inke mo oro kun politics ni kuno issue kore jaga politics thananya o jaga jotono ang kobongnai norok jotono khori nogo sini ka sujan jorle tabu ka sini sarong ni bobison beparin thaka tabu jor sini ka asu tongke norok nok kasin kobongnai ang norok nong ni busan bobison norok phalit mai klasnai nong ni busan norok politics ma hamjong mas politics ma bisi hamdok siu nong busan norok bisi hamdole apte ni wat ku bongna kok kasarnai ka tini norok je khana ka sujangnai mane norok busu jorte andolo khanya rekheta jotin Roman script nok no rekhangke ro sanai na mane sakale jakli angke ro seda tongnai norok tabuk to sin president to sumo saka je ponjo demand ko sesak sunga pun ko sia ne ro sa ni sajok tongo kai sung bin odanon phol khanyai bo sung tam update fi sunga pun nai tongo gobangma to andolon khlaile norok khaipon tabu sa jora ya kunong no mote thungma da klai nya tam bo khaitam san mo asuk sana thangko to joton lugu tongo tam khlai tong kai sin jorting ke sung sumo ke sisa sin bobison no attack khlame sungma tong amno ke sung dalonyo mo tidi karak khale nang ni sung sin garden no joton khobu tong haji bagai phaitung joton ni sung asa khaitong norok ke tabuk tini oron da tong sinai na ke tam bo khairo sung tini oron tongnai sung tang mungke sung tini je ponjo bal khaibesak tiar khaibesak sung oron thu jongnai tini mo ke boru to norok kaslani mo bisram gonjo raja sabuni ojago sung kaslani thang bo lama biang thangmani mo be thang lama yang thang sunamara thangmani te bisal ko thangmani o lama mo bisi ba klai ko
khana koitarang thekar no chengnai ma जों खोनाय ताल कियो खोनो ओइ तालिया सरि मिस्टेक खा जेबो साल कियो खोनो सोंगर तंनाय सरा खुसे साल कियो खोनो amai takun customer bising belai belai kan hambai maro sini media channel no je nung je question khaimani abako to belai nangmane jinis sini demand no sing baike manai te busu gorti manai sing to asabadi tongo government at least no nasiki tongna hanai je sini demand ni je movement no nasiki tongna hanai tangke jotono saimano sini demand kha sini mo genuine demand joto tiprasa bung baran demand sini mani ko borok sing abono tambai sini sia abo totally depend kayo sini pursi tamni bagi hinke sengse joto sini tiprasa maximum student tiprasa se jodi kokborok sajon dai pori tongke singno kokborok no sinai bisir bak hingke a jaga wo sing sini kokborok basano sing tam horbai sinai abo sing decide khainai ble the government abono decide khai 100% decision nai miya hingke aboni bagi singkhana 2024 12 tarik Februari mas khanani din theke sing hunger strike national highway route tai railway route sing block khai tongo road block ni bising tei sing or sing sudamatra TSA bia o jaga sini logi TSA pa tongnai tai joto tiprasa bukung bara je sini bukung bara tongnai 19 dofa 20 dofa sini borok jotono khana sino sojuita hebinai taune bagi hingke sini mo mani kok borok o basano sing roman script bai nango 99.99% borok sini basano seiya thangke sing mani kok borok je abo sing examination no sing jeske pano roman script bai nango jotono saimano sai to ko roman script thanma no mo sini jagani ko gya mo jagani ko gya tiprasa ni bising te ni sanai to abron ta message khanya mo suno abron kaisa message khanya mo sungo naidi joto jatini kaisa basa tongo hingke sini jatini bisingo sobse basa koton ke ko borok no hingke sorkari basa bo bangla ko borok tongo hingke sing jiri sini ko borok no examination no sing ko borok language juri sankang kangke abono juri roman script sinya nin changke a jaga sini tiprasa no tam bul tongba singka majority tiprasa majority hingke a jaga sing ko borok no bisibak siu even school colleges university joto jaga no ko borok subject tongo hingke a jaga sing roman script sinya ni thangai sing demand chantani sini tiprasa no tam bul tongba sing government ko ko saya bangla horop no noroi roman script to phani saya sing sawo je bangla bai sinya musungnai borong bangla bai situn je roman script bai sinya musungnai borong roman script bai situn tamke bangla and english optional tongna nango suru bangla simang baya english bo optional tongna nango kasukse tapi mung sagari ani mungke Durjoy Deborma ang Bisalgor division ni TSF ni division in charge khana borot kap khana sini o yang thangmani lama national highway route tongnai Dewan Bazar kaisa tongnai gatai yang sini Bisramgonj Raja Chongmuni haika baje Toksapara Chongmuni tongmani o jagao no tabuk sing tabuk thayo no sing tabuk khanani je hunger strike ni bagai preparation ai tonglayo oro prai 100 plus student rok khai flag rok student rok kai tonglayo jotono mililai hambai